freagair ceistean. An dú bhís na gceann sa chuig, mar bhís do freagair ceist tra bhí a gceannta chuig nó gun a bhí a gceannta chuig. An deachú a bhí cuairt, caiil. An deach ú a bhí cuairt, chaideach. An do choisich suas a bheinn airst, caisteal. An do choisich suas a bheinn airst, choisich, chad a choisich. Se gríomhaireann na rutain a níú, mar cóiseach nó mar snámh, a gríomhair anscach sentence is a gríomhair anscach ceist. Má ghain is mi ceisciúd éiste tús agad lú san leis a gríomhair chhlachgas mí a reicreas tú. Suas a bheinn